Dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy. Witam serdecznie na coczwartkowym live'ie. W zeszłym tygodniu wprawdzie mnie nie było, ale miałem jakąś infekcję krtani i miałem trudności z mówieniem, stąd ta absencja. Zawiadamialiśmy tam przez naszymi kanałami. Ale dzisiaj jestem, mam nadzieję, że Państwo też i sobie możemy porozmawiać o najważniejszych sprawach międzynarodowych, a trochę też i o krajowych, bo pierwszy dzisiejszy temat to prezydent Nawrocki w Waszyngtonie, co tam ugrał, który nieuchronnie zahacza też o polską politykę. No i właśnie, to będzie nasz temat numer 1 dzisiaj. Tematem numer 2 będzie to, jak Putin denerwuje i ignoruje Donalda Trumpa i co się z tym wiąże, a trzecim będzie Mercosur i jego wpływ na europejskie rolnictwo, w ogóle na Europę. Zanim o tym wszystkim uprzejmie przypomnę, że nowa Konfederacja powstała i rozwinęła skrzydła dzięki darczyńcom, ludziom dobrej woli, którzy samoopodatkowują się na rzecz walki o lepszą debatę publiczną i kulturę strategiczną, co jest misją nowej Konfederacji. Bardzo dziękując więc tym wszystkim, którzy już do grona darczyńców NK należą, gorąco zachęcam wszystkich pozostałych, żeby do tego grona dołączyli. Najlepiej kliknąć stałe zlecenie przelewu, zajmuje to kilkadziesiąt sekund i podzielić się z nową Konfederacją kwotą, którą uważacie Państwo za stosowną na wsparcie działalności misyjnej. Jest to tym ważniejsze, że pani była już minister kultury Hanna Wróblewska wpędziła nas w kryzys finansowy, obcinając nam w krótkim czasie 20% budżetu rocznego poprzez pozbawienie wszystkich dotacji publicznych. Nie było możliwe w wyniku naszych wysiłków zasypanie tej dziury w krótkim czasie, musieliśmy wziąć pożyczki, no i prosimy też o wsparcie. Potrzebujemy o co najmniej 9 000 złotych miesięcznie wciąż zwiększyć poziom darowizn miesięcznych, żeby sytuację wyprostować. Gorąco zachęcam do wspierania nowej Konfederacji. To rzekłszy, idę do meritum dzisiejszego spotkania. Pytania, uwagi proszę łaskawie wpisywać na czacie na żywo. Będę się do nich odnosił później po wprowadzeniu moim. Chyba pierwszy raz nie widzę żadnych pytań jak na razie i uwag. Mam nadzieję, że to wszystko gra. Może ktoś w wolnej chwili niech mi napisze, czy na pewno się widzimy i słyszymy, bo trochę nabrałem co do tego wątpliwości. Widzę, kolega coś wydzwaniał do mnie. Wszystko widać i słychać. Dobrze. No właśnie, pierwszy raz nie widzę pytań przed rozpoczęciem live'a, no ale to będzie tym bardziej spontanicznie i żywiołowo. To, co na żywo padnie, będziemy sobie omawiać. Ja zacznę tradycyjnie od swojego wprowadzenia, a potem będę się po kolei odnosił. Wpisujcie Państwo łaskawie pytanie lub uwaga na początku, żeby odróżnić byłoby mi łatwiej od innych głosów w dyskusji, bo pewnie jak to zwykle będziecie Państwo żywo dyskutować między sobą również. No dobrze, prezydent Nawrocki pojechał do Waszyngtonu, no i jest to moim zdaniem bardzo udany debiut zagraniczny prezydenta Nawrockiego. Krótko mówiąc, powiedziałbym tak, a potem to rozwinę. Prezydent Nawrocki, trudno sobie wyobrazić, żeby ugrał więcej niż ugrał w Waszyngtonie tą wizytą. Natomiast Polska uważam, że mogła ugrać sporo więcej i powinna była ugrać sporo więcej, ale nie ugrała. Prezydent ma w Polsce bardzo ograniczoną moc sprawczą, o czym wszyscy świetnie tu wiedzą, w związku z czym działając samodzielnie, solo na arenie międzynarodowej, w tym w Waszyngtonie, nie może wiele ustalić. To muszą być ogólniki, ogólne deklaracje. To należałoby uszczegóławiać dopiero z właściwymi operacyjnymi osobami, z ministrami, wiceministrami, dyrektorami departamentów, być może w zależności od poziomu szczegółowości spraw. Takie rzeczy się nie dzieją i to jest też ciekawa sprawa, że Amerykanie naciskają na to, żeby konsultacje prezydenta Stanów z naszymi władzami obejmowały szczebel prezydencki w Polsce.
Oczywiście pewne dyplomatyczne dekorum nakazuje, żeby nie spotykać się z odpowiednikami z innych krajów niższymi rangą, tak? Wtedy to nie są odpowiednicy swoją drogą. Ale Amerykanie przecież świetnie wiedzą, że polski prezydent jest realnie w hierarchii władzy poniżej premiera i to znacznie. A mimo to chcą się spotykać na szczeblu prezydenta. I szczerze mówiąc, na ich miejscu ja bym robił to samo, bo Polacy są takim narodem, który łatwo obłaskawić symbolicznymi gestami i przysłowiowymi paciorkami, a którzy bardzo rzadko domagają się konkretów. No więc utrzymywanie relacji z Polską na poziomie takim właśnie bardzo to ułatwia. Natomiast to po polskiej stronie powinna leżeć troska, żeby zmienić ten stan rzeczy i żeby jak prezydent jedzie, to jechał obudowany osobami operacyjnymi z rządu, żeby to była wspólna wtedy prezydencko-rządowa wizyta. No i żeby po drugiej stronie też byli odpowiednicy polskich, powiedzmy, wiceministrów, tak, do spraw tego, żeby załatwić transfery technologii, inwestycje, różne konkrety. Tak się nie dzieje, bo my jesteśmy tak bardzo zafiksowani na punkcie tego, żeby z jednej strony, żeby tylko do Stanów pojechać, a z drugiej strony na punkcie tego, żeby wypaść lepiej od rywali albo żeby ten drugi wypadł gorzej. W tym przypadku mówimy o rywalizacji ośrodka prezydenckiego i premierowskiego oraz dwóch głównych formacji politycznych w Polsce, że te konkrety są po prostu na polskiej agendzie nieobecne albo mało obecne. No i taka też była ta wizyta. Nawrocki uzyskał dwie wysoce wartościowe rzeczy. Jedna to jest deklaracja Trumpa o tym, że nie będzie zmniejszenia, a może być nawet zwiększenia amerykańskiej obecności wojskowej w Polsce, a drugie to jest zaproszenie na szczyt G20. Poza tym było dużo pochwał, symbolicznych gestów, upamiętnienie polskiego lotnika, pochwały Polski za wydatki obronne i tak dalej. To są rzeczy co najwyżej trzeciorzędne, tworzące dobrą atmosferę i dobre relacje, potwierdzające, że jest dobra atmosfera w polsko-amerykańskim sojuszu, ale nic nie znaczące w kategoriach realnej polityki. Niewiele znaczące bardzo. Te dwie rzeczy natomiast rzeczywiście coś znaczą i o ile nie przywiązywałbym się do żadnych słów w polityce, a w szczególności do słów Donalda Trumpa, który wielokrotnie sam sobie zaprzeczał i nie uważam, żeby należało jak świętość traktować tę deklarację Donalda Trumpa, no to więcej Nawrocki uzyskać tutaj nie mógł. Co należałoby zrobić więcej, to należałoby sprawdzić i skonsultować z Departamentem Obrony, czy to potwierdzają amerykańskie plany redukcji obecności w Europie, bo przecież takie plany już istnieją i są realizowane. Amerykańska obecność wojskowa w Europie spada od niedawna i ma spadać przez następne lata na 5-letni bodajże plan redukcji, jak na razie został uchwalony i należy zakładać, że to nie koniec. Natomiast oczywiście w tym jest kwestia taka, że Polsce powinno zależeć na tym i zależy, żeby to nie kosztem obecności w Polsce i nie kosztem obecności na wschodniej flance NATO te redukcje zachodziły. Na ten przykład Polska jest bodajże trzecia dzisiaj, jeżeli chodzi w Europie, jeżeli chodzi o obecność amerykańskich żołnierzy z liczbą około 10 000. W Niemczech jest ich 27, we Włoszech 13. No, pytanie brzmi, jaki jest sens utrzymywać we Włoszech więcej amerykańskich żołnierzy niż w Polsce, biorąc pod uwagę obecną dystrybucję niebezpieczeństw geopolitycznych? No i odpowiedź brzmi żaden. To jest, zdaje się, pewna siła inercji, więc mogą sobie Amerykanie redukować obecność we Włoszech bez specjalnych szkód dla NATO. Natomiast redukcje w Polsce, czy w krajach bałtyckich, czy w Rumunii byłyby ze szkodą dla NATO i ze szkodą dla nas. I jest wyobrażalna oczywiście taka sytuacja, że wyobrażalne są zarówno sytuacja, w której amerykańska obecność w Europie spada i spada jednocześnie na wschodniej flance, w tym w Polsce, ale jest wyobrażalna również sytuacja, w której amerykańska obecność wojskowa spada w Europie, ale nie kosztem wschodniej flanki, a może nawet wiąże się z pewnymi relokacjami zwiększającymi obecność
w Polsce czy na wschodniej flance i oczywistą rzeczą jest to, że naszą racją stanu jest zabiegać o ten drugi scenariusz. Tylko że pytanie, czy rzeczywiście te deklaracje, które Trump poczynił, znajdują potwierdzenie, biorąc pod uwagę jego dezynwolturę, tak to określmy ładnie, w czynieniu różnych deklaracji, co wielokrotnie słyszeliśmy w ostatnich miesiącach, a potem ich odwoływaniu, czy znajdują potwierdzenie w planach Departamentu Obrony i myślę, że to powinna być rzeczywisty obiekt polskiej troski oraz zabiegów, to znaczy powinniśmy parę godzin po tym być w Departamencie Obrony, parę godzin po tym, jak Trump te deklaracje poczynił, być w Departamencie Obrony USA i mówić, że w związku z tą deklaracją chcielibyśmy porozmawiać o szczegółowym planie zwiększenia amerykańskiej obecności w Polsce. Czy ktoś to zrobił? Nie wiem, mam wątpliwości poważne, zobaczymy z czasem. No w każdym razie te dwa konkrety z tej wizyty się wyłaniają i to jest duży sukces prezydenta Nawrockiego, moim zdaniem, ta wizyta. Natomiast uważam, że Polska jest takim państwem w takim położeniu geopolitycznym, które absolutnie nie powinien się zadowalać tego rodzaju wynikiem. Po wizycie w Stanach Zjednoczonych, biorąc pod uwagę, w jak niebezpiecznym miejscu świata leżymy, jak znowu ono stało się niebezpieczne za sprawą rosyjskiej agresji wielkoskalowej na Ukrainę, powinniśmy mieć cały czas konkretną agendę korzyści, które chcemy wycisnąć z tego amerykańsko-polskiego sojuszu, konkretnych korzyści. Utrzymanie amerykańskiej obecności to oczywiście jest korzyść, to jest utrzymanie korzyści. No ale dlaczego nie zawalczymy o więcej? Dlaczego nie zawalczymy o transfery technologiczne? Dlaczego nie zawalczymy, żeby więcej z tej broni amerykańskiej, która jest przez nas kupowana na potęgę za pieniądze polskiego podatnika, wiązała się z transferami technologicznymi, czy z offsetem, czy z tutaj wspomaganiem krajowej produkcji. Tego jest moim zdaniem wciąż o wiele za mało i cała lista rzeczy tutaj mogłaby się pojawić i powinna się pojawiać. Natomiast no niestety ta wizyta wygląda znowu trochę paciorkowo i obawiam się, że jak Trump przyjedzie do Polski w przyszłym roku, prezydent Nawrocki mówił o takiej ewentualności, jeżeli ona się ziści, czemu nie? Bywał już w Polsce, każdy amerykański prezydent był w Polsce zresztą, więc to nie jest żadna sensacja. Chociaż oczywiście podniecania się tu będzie co niemiara, w związku z tym, żeby to nie była też paciorkowa wizyta, tak? Żeby to nie były kolejne gładkie słowa o tym, jak to dobrze jest przelewać polską krew, jak poprzednio Trump mówił na Placu Kraśnickich, czy po prostu piękne deklamacje o wolności, jakie czynił Joe Biden na Placu Zamkowym. Tylko żeby były konkrety. Oczywiście prezydenci nie będą mówili na poziomie operacyjnym, ale niech sobie pomówią o miłych ogólnikach, ale potem niech się spotkają sekretarze z ministrami, czy deputy secretaries, prawda, z wiceministrami i tak dalej, żeby uzgodnić właśnie transfery technologiczne, inwestycje i inne rzeczy, na których nam zależy. Za mało jest tego, za mało jest w ogóle takiego myślenia, natomiast oczywiście wojenka polsko-polska się tutaj też kładzie cieniem na tym wszystkim i to nie jest również żadna sensacja. Pytanie wręcz brzmi, czy jest w ogóle możliwe w warunkach dzisiejszych napięć rządowo-prezydenckich zrobienie czegoś takiego, o czym tutaj sobie dywaguję radośnie. Moim zdaniem powinno być możliwe i zresztą kohabitacja rządu Tuska z administracją Dudy, prezydenta Dudy, pokazywała, że w różnych sprawach udawało się uzgadniać wspólną agendę, w różnych sprawach dotyczących polskiej polityki zagranicznej. Dlaczego nie miałoby to nastąpić za tej prezydentury? Natomiast daje to do myślenia, że właśnie nie następuje, prawda? I jak to się dzieje. No ale nie następuje i to jest oczywiście duży problem. No w tym kontekście też, no jak zasugerowałem już, że to może być inicjatywa prezydenta. I to jest dość niepokojące. Natomiast muszę też powiedzieć, że no bardzo nie popisał się szef dyplomacji po prostu przed tą wizytą, już nie mówię o całym obozie i jego komentariacie, bo to szkoda gadać, ale szef dyplomacji Radosław Sikorski, będący jednym z najjaśniejszych zdecydowanie punktów tego rządu, moim zdaniem,
żenujące wystąpienie popełnił, wzywając prezydenta Nawrockiego do tego, żeby się trzymał rządowej agendy pod tytułem Primo, panie prezydencie, proszę przekonać Amerykanów, żeby nie wycofywali się z Polski. Secundo, proszę wytłumaczyć Trumpowi rzeczywiste intencje Putina na Ukrainie. Aż tak, że tak powiem, zakręciłem się po prostu, jak tego słuchałem, w połączeniu z tą charakterystyczną dla ministra pewnością siebie, bo tak, pół biedy po prostu próba instruowania prezydenta, to jest ta żałosna przepychanka wskazująca między ośrodkami władzy wykonawczej, wskazująca, że nie dogadali się i został już tylko show, tak? I będą teraz próbować sobie tworzyć różne wrażenia, tak? Na temat siebie nawzajem. To nawet nie chce mi się o tym gadać. Natomiast chociaż smutny fakt należy notować, że się właśnie nie byli w stanie dogadać i doszło do tego poziomu. Natomiast co rzeczywiście jest już bardzo żenujące, to że cele, jakie minister Sikorski stawia polskiemu prezydentowi, są tak mało ambitne, że jedyne, do czego aspiruje w tego rodzaju publicznej komunikacji, którą przecież słuchają na świecie, na Kremlu, w Berlinie i tak dalej. Polski rząd wyraża, że celem, jeszcze można rozumieć, że celem takim, który miałby jakoś utrudnić może dobre zaprezentowanie się po tej wizycie prezydenta Nawrockiego, jest utrzymanie tylko amerykańskiej obecności w Polsce, niedopuszczenie do redukcji jej oraz wytłumaczenie Trumpowi rzeczywistych celów Putina na Ukrainie. I to drugie to jest doprawdy urocze, bo to jest po prostu pieśń polskiej polityki zagranicznej po 1989 roku stała. To znaczy to nasze przekonanie, że jak Amerykanie nie są wystarczająco ostrzy wobec Rosji, to z głupoty oni tacy nie są. A my jesteśmy w Polsce mądrzy i im wytłumaczymy. Bo my to rozumiemy, a oni nie. No już zwłaszcza Trump, przecież głupek, wszyscy wiedzą, że to głupek, prawda, no on nie może rozumieć. To my mu wytłumaczymy. Panie prezydencie, proszę mu wytłumaczyć. Ja już naprawdę trochę mi brakuje sił, żeby to komentować, ale to pokazuje nie deficyty intelektualne po amerykańskiej stronie, tylko deficyty intelektualne po polskiej stronie. Polscy politycy, którzy grają w lidze trampkarzy po prostu na arenie międzynarodowej. Występujący z przekonaniem, że odczytali prawidła rządzące światem, że są one uniwersalne i że wystarczy wytłumaczyć komuś coś. To jest głęboki konstruktywizm z teorii stosunków międzynarodowych, tak swoją drogą. Jedna ze szkół bardzo problematyczna moim zdaniem i zupełnie przegrywająca z realistyczną. To przekonanie, że można zmieniać rzeczywistość międzynarodową poprzez perswazję w daleko idący sposób. No to jest po prostu śmieszne, no to jest żałosne, to jest niezrozumienie tego, że Amerykanie po prostu mają swoje interesy, swój ogląd sytuacji i swoją drogą ja tak odczytuję tę sytuację, że Amerykanie po prostu nie chcą eskalować z Rosją, nie dlatego, że nie umieją, nie dlatego, że boją się, nie dlatego, że po prostu nie rozumieją sytuacji, tylko rozumieją sytuację znacznie lepiej niż my, biorąc rzecz en masse. Tylko oni po prostu nie chcą eskalacji z Rosją i kombinują jak mogą, jak koń pod górę, żeby doprowadzić do deeskalacji wojny bez eskalacji z Rosją. Być może to się w końcu wykolei, o tym w drugim punkcie sobie porozmawiamy, ale po prostu na dzień dzisiejszy taka jest amerykańska linia, a nie jest to linia debili po prostu zza Atlantyku, którzy nic nie kumają z Europy Wschodniej, w związku z czym my mądrzy Polacy im wytłumaczymy. No naprawdę apeluję, żeby porzucić te absurdalne, wyższościowe urojenia, które polskie elity mają, bo naprawdę do elit strategicznych w Waszyngtonie jest im bardzo, ale to bardzo daleko, jest nam wszystkim
bardzo, ale to bardzo daleko. I tu nie chodzi o kompleksy, tu chodzi o to, że po prostu jak ja przez jakąś głupią minister Wróblewską muszę się zmagać z problemami z powodu 100 paru 10 tysięcy złotych, no to w Ameryce są think tanki, które mają budżety roczne na poziomie 160 milionów dolarów. I to jest po prostu taka historia i to po prostu nie da się porównywać tych zasobów. I bardzo podobnie jest z zasobami w dyplomacji, ogólnie rzecz biorąc w państwie, z informatorami, researcherami, asystentami, którzy briefują polityków i długo by gadać. Amerykanie mają znacznie lepsze rozeznanie w geopolityce Europy Środkowo-Wschodniej niż my mamy, drodzy Państwo, i dobrze by było porzucić te absurdalne rojenia, bo one nas ośmieszają i nam szkodzą po prostu na arenie międzynarodowej. A jeszcze występowanie z tym ze strony rządu do prezydenta, żeby on te rojenia przejął i przekazał Trumpowi, no już jest potrójnie śmieszne i żałosne. Także no bardzo mocno apeluję, żeby tego zaprzestać. Reasumując, uważam, że prezydent Nawrocki uzyskał maksimum właściwie tego, co mógł uzyskać grający solo prezydent podczas takiej wizyty. Jednocześnie Polska uzyskała dalece mniej i tym samym Nawrocki też dalece mniej niż powinna była uzyskać, gdyby polskie sprawy były ujmowane tak jak należy, czyli gdyby rząd z prezydentem potrafili się porozumieć co do wspólnej agendy i gdyby byli w stanie opracować sensowną agendę, a potem ją realizować. Bo co porozumieć się co do banałów i ogólników, to jeszcze nie jest wielka sztuka, ale porozumieć się co do zaawansowanej agendy, która rzeczywiście o zaawansowane polskie interesy by walczyła, no to już jest zupełnie inna historia. Ale ta historia dopiero przed nami, szanowni państwo, bo coś mi mówi, że w najbliższym czasie nic takiego nie zobaczymy, tak samo jak w poprzednich latach niczego takiego nie zobaczyliśmy. Swoją drogą taka refleksja przy okazji, na ile my się uczymy po prostu na błędach, bo to przy okazji tej wizyty po prostu powtarzamy błędy, które już wiele razy popełniliśmy, jeżeli chodzi o niezdolność do porozumienia się ośrodków władzy, jeżeli chodzi o prymitywizm tej agendy i to po prostu utrzymywanie tego na szczeblu po prostu nieoperacyjnym cały czas, w dużej mierze symboliczno-paciorkowym, jak mówiliśmy. Ciągle robimy te same błędy, prawda? Też to Państwo zauważacie? Właśnie tak mi się przypomniało w związku z wrześniem, który nastał, bo też taki kiedyś duży tekst napisałem, Długi wrzesień 39, ostatnio przypominaliśmy go w Nowej Konfederacji, zachęcam, kto jeszcze nie zna, o tym jak i dlaczego po prostu ten wrzesień bardzo niewiele nas nauczył, mimo tego jak wielką był katastrofą, jak głęboko to tkwi w polskiej tożsamości i historii. Długi wrzesień 39, no bo perspektywa długiego trwania, czyli zakłada się tam, że około 300 lat po prostu coś musi trwać, żeby było analizowane w perspektywie długiego trwania i tak moim zdaniem mniej więcej jest, jeśli chodzi o pewne sarmackie początki, potem romantyczny rozkwit, drugą Rzeczpospolitą, ale też te bardzo grube pokłady romantyzmu, które po prostu wciąż w polskiej sferze publicznej są. Romantyzm oczywiście jest wspaniały w poezji. Sam uwielbiam Mickiewicza czy Słowackiego. Jest wspaniały w muzyce. Uwielbiam romantycznych kompozytorów. No, jest fatalny w polityce. Więc nasza misja walki o więcej realizmu w polskiej debacie publicznej myślę, że pozostaje niezmiennie aktualna i dlatego też swoją drogą myślę, nie tylko, ale także dlatego warto wspierać Nową Konfederację, o czym mówiłem na początku. Dzisiaj będę musiał skończyć punkt 45, bo się umówiłem jeszcze do telewizji później, także szybko z 2 kolejnymi wątkami. Minęło drugi temat. Minęło kolejne ultimatum Donalda Trumpa wobec Władimira Putina w międzyczasie. No i surprise, surprise, Władimir Putin nic z tego sobie nie zrobił i po prostu kontynuuje działania wojenne, bo ultimatum dotyczyło doprowadzenia do zawieszenia działań wojennych. Donald Trump zdenerwowany mówi o tym, że Putin go rozczarował i że mogą być konsekwencje i tak dalej. Kolejny raz przerabiamy to samo i tak jak sugerowałem 2 tygodnie temu,
cała ta wielka zawierucha związana ze spotkaniem na Alasce i z tym uruchomieniem dyplomatycznym, które nastąpiło wtedy, mówiliśmy o tym obszernie, cały chyba wtedy live był poświęcony temu i nie tylko zresztą w Nowej Konfederacji, ten live, no że to grozi w ogóle powtórką tego samego, prawda? I mam wrażenie, że właśnie oglądamy powtórkę tego samego, czyli znowu Putin coś tam nadeklarował, Trump to wziął za dobrą monetę, po czym okazuje się, że nic się z tym nie dzieje i wracamy do punktu wyjścia. Pytanie brzmi, ile jeszcze razy trzeba wracać do punktu wyjścia, żeby po prostu zaszła jakaś zmiana w amerykańskiej polityce. Natomiast no, wbrew, może jestem głupszy po prostu od tych światłych polskich elit, które uważają, że Amerykanie to idioci, a w szczególności Trump to idiota, a oni są mądrzejsi i są w stanie im wytłumaczyć i zmienić tym tłumaczeniem ich postępowanie. Ale uważam, że to się nie bierze z głupoty, tylko to się bierze z pewnej autentycznej trudności w amerykańskiej polityce, połączonej może też po trosze z pewną niezgrabnością czy nieudolnością Trumpa, bo takie cechy też wykazuje. Mianowicie z dylematu następującego, że ta ekipa dużo bardziej niż poprzednia jest przekonana o konieczności reorientacji amerykańskich interesów na Pacyfik, gdzie Amerykanie są o grube lata zapóźnieni w dziedzinie powstrzymywania Chin i nawet te ich zdolności wojskowe, pod których względem swoją drogą wciąż mają się najlepiej, są dalece niewystarczające już z punktu widzenia tego, co Chińczycy tam zbudowali, tych systemów antydostępowych, tych flotyl, okrętów, łodzi podwodnych i tak dalej. I po prostu właściwie to należałoby zwinąć się całkowicie z Europy i wszystkie te zasoby przeznaczyć tam. Tego z różnych powodów Amerykanie nie robią, no ale zaczęli już realizować, jak mówiliśmy, plan redukcji stopniowej obecności w Europie. No i ta ekipa o wiele bardziej jest przekonana co do tego. W związku z czym kontynuowanie wojny ukraińskiej jawi jej się jako aberracja z punktu widzenia zapóźnienia amerykańskiego względem teatru rywalizacji na zachodnim Pacyfiku. W związku z czym chcą ją zakończyć, ale no, chcą ją zakończyć z twarzą. Nie mogą jej zakończyć w sposób taki, który ośmieszy Amerykę jako mocarstwo światowe i ośmieszy ją jako sojusznika, a czymś takim byłoby szybkie sprzedanie Ukrainy Putinowi. W związku z czym kombinują jak koń pod górę, żeby po prostu spróbować doprowadzić do deeskalacji i zawieszenia broni i zakończenia wojny docelowo, bez eskalowania wcześniejszego tej wojny. No tylko to może się okazać po prostu niemożliwe i moim zdaniem jest bardzo mało prawdopodobne w świetle tego, co wiemy o poczynaniach Putina. Chyba że czegoś nie wiem i rosyjska gospodarka ma się znacznie gorzej niż sądzę, że się ma i jest po prostu już ten miecz Damoklesa wisi nad Putina głową znacznie niżej niż ja sądzę, że wisi. No to tylko chyba to po prostu albo jakaś niestabilność w rosyjskim systemie władzy, ale też nie sądzę po tym, co było po tak zwanym buncie Prigozina, który był w moim przekonaniu ustawką i po prostu okazją do zniszczenia zalążków opozycji. Jeżeli czegoś takiego nie ma, no to sądzę, że Rosja jest w stanie przeczekać i wynegocjować lepsze warunki, idąc dalej na froncie i wykrwawiając dalej Ukraińców, a być może nawet kusząc się o próbę generalnego przełamania frontu. Wobec braków ukraińskiego rekruta, coraz bardziej się pogłębiających w wyniku właśnie tego wykrwawiania tej wojny na wyniszczenie, jest to scenariusz, który trzeba brać absolutnie realnie. No i wtedy po prostu Amerykanie mogą zostać i my wszyscy z ręką w nocniku złapani, bo jak Ukraińcy się załamią, no to wtedy ta kompromitacja całego Zachodu, ale w szczególności Stanów Zjednoczonych nastąpi. Z czego wyciągną oczywiście wnioski także Tajwańczycy, Koreańczycy Południowi, Japończycy i cała reszta. Więc mnie się wydaje, że po prostu nie ma innego wyjścia niż trudna, ale konieczna ścieżka deeskalacji poprzez eskalację, czyli pokój przez siłę, który głosił sam Trump, należałoby zrobić, o czym tu też wielokrotnie mówiliśmy. No i po prostu przydusić Putina i przymusić go do ustępstw.
Ostatnio senator Don Bacon podnosił też to, w ślad za senatorem Grahamem i innymi wpływowymi politykami Partii Republikańskiej, więc jest tam całkiem silny nurt, który tego się domaga. Ja kibicuję oczywiście temu nurtowi, natomiast widać, że Trump cały czas nie jest skłonny przejść na stronę tego nurtu. No cóż, miejmy nadzieję, że to nastąpi w najbliższym czasie. Jak będzie, zobaczymy, ale wydaje mi się, że dalsze ociąganie się w tym temacie będzie po prostu już głębokim kunktatorstwem i groźnym dla amerykańskiej racji stanu, a przy okazji dla interesów nas tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej i ogólnie w Europie. Trzeci temat na dziś to Mercosur, który wejdzie w życie, wszystko na to wskazuje, wbrew licznym protestom, i kolejny raz Komisja Europejska po prostu zignorowała protesty i mainstream europejski zignorował protesty, uwagi, głosy krytyki i idzie w stronę, która przez wielu jest postrzegana jako szalenie niebezpieczna. Mercosur, czyli umowa z licznymi krajami Ameryki Łacińskiej dotycząca wymiany gospodarczej, w tym otwarcia europejskiego rynku rolnego na produkty z tamtych krajów. Produkty niepodlegające takim regulacjom jak nasze europejskie, w związku z czym mogącymi być produkowanymi taniej. No i to swoją drogą daje głęboko do myślenia na temat całej tej polityki rolnej i klimatycznej jednocześnie, bo z jednej strony po prostu śrubuje się tu europejskich rolników coraz bardziej wymagającymi normami dotyczącymi ekologii właśnie i różnymi innymi, a jednocześnie otwiera się rynek europejski na żywność, która nie podlega tym rygorom. No to jeżeli celem jest tutaj ratowanie planety i rzeczywiście to, że polski, francuski czy niemiecki rolnik zarobi mniej ze sprzedaży ziemniaków czy pomidorów, bo będzie robił to bardziej ekologicznie, ma ratować planetę, no to w jaki sposób uratuje planetę, jeżeli ci wszyscy rolnicy zbankrutują pod wpływem zalewu taniej żywności z Ameryki Łacińskiej, która nie podlega takim obostrzeniom? No jako żywo żadnego sensu to nie ma, więc jedyny sens, jaki w tym widzę, to jest taki, że to jest zasłona dymna dla jakichś zupełnie innych spraw. No i tutaj liczne osoby lepiej zorientowane w temacie ode mnie podnoszą, że niemieckie w dużej mierze, jeżeli nie głównie francuskie, być może też różne interesy dotyczące eksportu chemicznego czy samochodowego, które są drugą stroną tej umowy, tutaj po prostu wygrywają z interesem europejskiego rolnictwa, w tym rzecz jasna polskiego rolnictwa. No i to jest kolejny asumpt do zastanowienia się, co się stało z Europą i co się stało z przywództwem w Europie, że po prostu dokonuje tego rodzaju czynów. Być może się mylę i gdzieś tu jest jakiś błąd, jeżeli tak, to proszę o jego wytknięcie, ale jeżeli moje rozumowanie jest prawidłowe, to jest to szkodzenie europejskiemu rolnictwu w myśl całkowicie fikcyjnych idei w imię jakichś partykularnych branżowych interesów, które najwyraźniej okazały się lobbystycznie skuteczniejsze od rolników. To jest niezgodne z europejskim dobrem wspólnym, to jest niezgodne z Polską również, z polskim interesem narodowym i to woła o pomstę do nieba, jeżeli takie jest. Ta umowa powinna być odrzucona albo radykalnie zmieniona, ale mimo licznych głosów krytyki i licznych protestów tak się nie stało, więc kolejny raz Komisja Europejska po prostu sobie ignoruje protesty, które ma. To samo niedawno zrobiła z polityką klimatyczną i utrzymała po prostu cele emisyjne mimo paplania po prostu przez rok o redukcji Zielonego Ładu, o rewizji Zielonego Ładu, przepraszam, której zresztą się w Nowej Konfederacji domagaliśmy, zanim to było modne. I po prostu ogłosiła, że ani kroku w tył w dziedzinie redukowania emisji. I co nam zrobicie? No, to jest takie działanie na zasadzie nie mamy waszego płaszcza i co nam zrobicie? Bezczelność po prostu niekontrolowanej władzy. To jest o tyle ciekawe, że teoretycznie po prostu tam są mechanizmy odpowiedzialności i
same państwa narodowe mogłyby pociągać do politycznej odpowiedzialności, są mechanizmy odpowiedzialności politycznej i prawnej, ale widzimy, że to jest po prostu jakaś fikcja, tak? Że obecna przewodnicząca Komisji Europejskiej sobie absolutnie nic nie robi, nic sobie nie robi z tego, jak są krytykowane polityki unijne przez cały szereg zainteresowanych, jak kontynent długi i szeroki, zainteresowanych tymi politykami. No cóż, wypada wyrazić ubolewanie i nawoływać do budowania przeciwwagi, bo po prostu to są rzeczy, które nie powinny się dziać. I Europa domaga się, uważam, coraz bardziej takiego potrząśnięcia i te elity wymagają głębokiej wymiany, żeby sprawy toczyły się w przyszłości lepiej. No ale to się nie stanie. Tak, to widać, że te elity, które się tam wygodnie usadowiły, nie zamierzają rewidować swojego zachowania. Trzeba to na nich wymusić. Więc mój apel jest taki, że bierzmy się, szanowni państwo, za wymuszanie, a nie za liczenie na to, że sami zmądrzeją czy się zreflektują. Oni chyba wiedzą w ogóle, co robią, tylko świadomie robią źle. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o mnie i tak długo mówiłem. Mamy 8 minut tylko, przepraszam za to, że tak wyszło, na część interaktywną, ale wykorzystajmy je. Pan Szarik Gucio z podziękowaniami, również bardzo dziękuję. Pan Marian Paździoch, dlaczego Nawrocki nie poleci najpierw do Chin? Przecież jakby Chiny inwestowały w Polsce, to przynajmniej nie trzeba by było kupować tyle złomu z USA, bo Rosja by bała się nas atakować. To jest ciekawa myśl. To drugie, bo no, jednak myśl, żeby najpierw prezydent Polski pojechał do Chin, jest zbyt ekstrawagancka. No, wyobraźcie sobie państwo te nagłówki medialne. Zostałby zjedzony po prostu każdy prezydent w Polsce, który by coś takiego zrobił. Zresztą nie uważam, że powinien to zrobić. Generalnie no, uważam, że dobrą jest taka praktyka dyplomatyczna, która nakazuje jeździć w pierwszej kolejności do tych krajów, do tych państw, z którymi najbardziej chce się poprawić stosunki. No i w tym kontekście no, ani Stany Zjednoczone, ani Chiny nie powinny być celem. Niemniej ma pan rację, uważam, że Chiny są bardzo niedocenionym kierunkiem polskiej dyplomacji i również w tym sensie geostrategicznym, że sam to wielokrotnie sugerowałem zresztą, że umiejętne zbliżenie się z Chinami w wykonaniu Polski mogłoby dać właśnie ten efekt, który pan mówi, czyli uczynić agresję rosyjską na Polskę mniej prawdopodobną. Także no tutaj podrzucajmy to naszym rządzącym, bo sami na to nie wpadną raczej. Pan Piotr Naborczyk. Ale spokojnie, panie Bartku, oni się dopiero poznają. Pierwsza wizyta naszej administracji prezydenta to się nie załatwia w ciągu 1 czy 2 dni. No tak, tylko wie pan, no, problemem jest to, że tu w ogóle no, taka wizyta, ja mówiłem, że uważam, że Nawrocki wycisnął maks, co mógł z tego, no tylko problemem naszym jest to, że my od lat prowadzimy wizyty tylko na szczeblu prezydenckim, tak, i po prostu w związku z tym one się kończą na szczeblu prezydenckim, czyli na poziomie ogólnych deklaracji i symbolicznych gestów. Żeby zrobić więcej, no to trzeba by zrobić szczebel prezydencki plus, czy też szczebel prezydencki minus, czyli doposażyć prezydenta w ludzi operacyjnych i tego samego wymagać od Amerykanów. No w przeciwnym razie, no to po prostu wiecznie toczymy takie po prostu miłe rozmowy, z których nic nie wynika. Pan Piotr tutaj dużo daje uwag.
Pan Mactus Propellus. Jaki sukces Nawrockiego? Przecież on nie potrafi nawet dobrze mówić po angielsku. Amerykanie muszą zwiększyć swoją obecność na wschodniej flance, bo to leży w żywotnym interesie USA. Sami decydują o strategii. Nawrocki ani żaden polityk w PL nie ma żadnego wpływu na decyzje USA. No nie powiedziałbym. To znaczy tak, oczywiście ma pan rację co do tego, że przede wszystkim Amerykanie kierują się własnym rozeznaniem i wcale nie jest powiedziane, że redukowaliby obecność bez polskich zabiegów. Co więcej, no jest to bardzo możliwe, że nie redukowaliby obecności nawet bez polskich zabiegów. Natomiast no, to jednak prezydentowi Nawrockiemu to zostało powiedziane przez Trumpa. On to podniósł, rozmawiając z Trumpem i uzyskał określoną, ważną dla Polski deklarację. Ważną w kontekście niepewności, która zapanowała w tej materii w ostatnim czasie. Przecież te plany amerykańskiej obecności w Europie, no trochę jak zima drogowców, wszystkich zaskoczyły, chociaż myśmy w Nowej Konfederacji od mniej więcej początku istnienia tegoż bytu, czyli od 12 lat, żeśmy o tym mówili, że to nadchodzi. No ale co tam, prawda, no tam teoretycy, dywagacje intelektualne, to takie często słyszeliśmy komentarze, albo jeszcze lepiej podważanie NATO. Jak można tak podważać trwałość NATO? Jak można podważać sojusz polsko-amerykański takim czymś? No jakie podważanie w ogóle? To też pokazuje po prostu odrealnienie tych wszystkich ludzi. Jakie podważanie? Czyli co? Działanie na rzecz NATO i działanie na rzecz po prostu polsko-amerykańskiego sojuszu to jest udawanie, że nie ma po prostu niebezpieczeństw dla tego sojuszu i tych interesów, tak? To jest po prostu jak dziecko, zamkniemy oczęta po prostu i potwory znikają, tak? To na tym miało polegać dbanie. No niemniej takie zarzuty po prostu słyszeliśmy przez lata. No ale potem jak to przyszło, to po prostu wszyscy zaskoczeni. No, wszyscy zaskoczeni po prostu. Co to się dzieje, jak oni mogą redukować? No mogą, no właśnie. No jak się okazuje mogą i jak się okazuje niektórzy o tym z parunastoletnim wyprzedzeniem gadali. No ale to jakby trochę na marginesie. No w każdym razie stało się, no ale zapanowała przez to niepewność dotycząca tego, jaki dokładnie harmonogram będzie tego, które siły będą redukowane, które nie i tak dalej. Więc no, my też mamy prawo być zaniepokojeni, zwłaszcza, że tam drobne przesunięcia amerykańskie były w Polsce również. Po prostu co będzie z amerykańską dalej obecnością u nas. Więc w tym kontekście no, ostatnio nie padła żadna konkretna deklaracja dotycząca tego, żeby uspokoić nastroje, tak, dotycząca tego, że nie będzie tej redukcji. W związku z czym ta deklaracja jest ważna, jest nawet bardzo ważna. Oczywiście można się zastanawiać, czy trzeba było Nawrockiego, żeby je uzyskać. Nie sądzę, że trzeba było Nawrockiego. Myślę, że wiele innych osób również mogłoby taką deklarację uzyskać. Pan daje ciekawą hipotezę, że Amerykanie sami z siebie to by zrobili i wykluczone, że tak właśnie jest. Niemniej no, od tego też są polskie władze, żeby zbierać również takie rzeczy. Natomiast wpływ na politykę amerykańską, jaki my moglibyśmy mieć, no to moglibyśmy mieć na przykład właśnie na taki, że jak nam Amerykanie zrekompensują po prostu gigantyczne zakupy zbrojeniowe, które czynimy u nich. Jak nam Amerykanie zrekompensują robienie za prymusa obronnego w Europie, obronę ich interesów geostrategicznych na Ukrainie jest zupełnie historyczną i fundamentalną i tak dalej. No tutaj moglibyśmy mieć wpływ nie na strategiczne decyzje, ale na kształt polsko-amerykańskiego sojuszu po prostu. To leży w naszej gestii, żeby na niego oddziaływać, no ale my niezmiennie skupiamy się na symbolicznych gestach, na klepaniu po plecach i na tym, żeby była miła atmosfera przede wszystkim. No co do tej angielszczyzny, no zostawia ona tam ileś do życzenia, ale też umówmy się, szanowni państwo, no to ja naprawdę za każdym razem jak któryś polski polityk tam trochę nawala w angielskim, to słyszę te chór głosów, jaki to skandal i kompromitacja. No nie przesadzajmy, naprawdę, szanowni państwo, no ja mam za sobą bardzo wiele spotkań z obcokrajowcami, z Amerykanami, Anglikami, Niemcami, Francuzami po angielsku, Włochami po prostu, Chińczykami, Pakistańczykami, różnymi innymi. I więc mam spory przekrój i
tak w takich kręgach tak politologiczno-dyplomatyczno-eksperckich, biznesowych również nie jest niczym szczególnym, że ktoś ani mówi z akcentem z własnego kraju, ani że robi błędy językowe. Oczywiście płynna, doskonała angielszczyzna jest na propsie tak zwanym, ale nie jest niczym naprawdę nadzwyczajnym, żeby nawet dyplomaci po prostu robili błędy językowe i łącznie z, nie wiem, z ambasadorami obcych krajów w Polsce, że robią błędy językowe, nie mówiąc o tym, że mówią z akcentem. I nie jest to żaden skandal, bo nie o doskonałość językową tu idzie, tylko żeby wiedzieć, co chce się powiedzieć przede wszystkim i umieć to zakomunikować. Jeżeli tyle człowiek potrafi zrobić, to zasadniczo wystarczy. To już jest pewna sztuka oczywiście, bo wiemy, jak zniuansowana potrafi być polityka międzynarodowa, dyplomacja, ale naprawdę perfekcyjna znajomość języka nie jest najważniejsza. Co nie znaczy, że nie należy do niej dążyć, czego wszystkim życzę i w szczególności naszym władzom. Dziękuję Państwu za dziś. Muszę lecieć. Zapraszam swoją drogą do Polsat News Polityka na godzinę 20:45. Być może tam jakaś wartość dodana powstanie względem też dzisiejszego live'a, bo pytania mogą być inne, chociaż tematyka też będzie podobna. Pozdrawiam serdecznie. Wspieracie Państwo Nową Konfederację i pilnujcie Polski. Widzimy się za tydzień również na live'ie i codziennie na łamach Nowej Konfederacji. Pozdrawiam serdecznie.